Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve yayınımızğa teşrif buyurğan musafirimizni selâmlamaqtan memnünmiz, Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Refat ağa. Aleyküm selâm, aleyküm selâm. Sizlernen beraber soñki Qırımdaki patlamalarnı, bu boğday koridorınıñ Rusiye tarafından toqtatılması ve çeşit türlü diger meselelerni laf etmege planlaştırdıq, çünki aqaten de soñki vaqıtları, hususan Qırımnıñ çeşit türlü bölgelerinde patlamalar meydanğa kele ve olar şiddetleşti dep aytmağa mümkün. Hususan, Qırım köprü, Keriç köprü, qanunsızca qurulğan Keriç köprüne saldırı kerçekleştirildi. Ondan soñra, bazılarınıñ degenlerine köre, Eski Qırım ve da bir çoq diger Qırımnıñ taraflarında, demek, Rusiyeniñ mühimat depolarında böyle bir patlamalar ve ilâhre kerçekleşe. Mına, er kes ayta edi ki, yazda böyle Qırımğa bir taarruz başlaycaq, amma yazın ortasından keçip endi soñuna ilerleymiz, patlamalar şiddetleşe. Siziñ fikriñizce, bu artıq Qırımğa kirişniñ azırlığınımı köstere ve ya başqa böyle bir işmarlarnımı meydanğa ketire? Soñki yedi kün devamında Qırımda bir sıra böyle patlamalar oldı ve siz söylediñiz kibi, on yedinci iyülde bu Keriç köpürine saldırmalar oldı, eki patlama orada oldı ve köpüriñ bir parçası o qadar bozuldı ki, ve bir qısımı denize tüşti böyle, bu arabalar yürgen yolun bir qısımı. Amma demiryol saqlandı ve onı qullanalar şimdi. Ondan soñra eki künden soñ İslâm Terek rayonında orada bu çeşit işte askeri tehnika ve çeşit diger aletlerin olğan skladları patladı. O qadar büyük patlama oldı ki, orada beş köyün insanlarını kendi evlerinden evakuatsiya yaptılar. İşte orada Cumaeli köyü, Şeyh Şeyh Mamay Allem, Nayman köyü, Abrikosovka. Aradan bir-eki kün keçti-keçmedi, Büyük Onlarda patlamalar oldı. Orada neft olğan yer ve kene de askeri skladlar. Bugün ise sabadan hepimiz bu Canköy tarafında Volnaya degen köyün yanındaki olğan skladlar patlaması ve, añladığımıza köre, Qurman qasabanıñ yanında orada askeriy uçaqlar içün aerodrom olğan yerge de işte urdılar ve orada da patlamalar oldı. Maña köre, bu yedi kün devamında bile her kün işte böyle uruldığı onı köstere ki, Qırımnı azat etilmesine böyle bir yollar şimdi araylar. Yollar da belki degil de, planlar var, çünki Qırımnı azat etilmesine Ukraina askerleri Herson vilâyetinden daa yaqınlaşışları kerek. Orada da çoq yerler, bu tap Berdânsk, Mariupol, Berdânsk, Melitopol ve Hersonnıñ ya da Dnipro özeniniñ bu sol tarafı da ruslarnıñ qolunda. İşte, oraları azat etilmesi içün rus askerlerini zayıfleştirmege kerek. Nasıl zayıfleştirmege kerek? İşte, olarnıñ bu küçlerini, bu çeşit türlü, işte, qullanacaq her bir malzemelerini yoq etmege kerek. İşte, bu sebepten şimdi skladlar, skladları, birinciden skladları patlatalar ve inşallah bu kelecekte Ukraina askerleriniñ. Areketleşecek, areketlenecekne yaqınlaşa kibi körüne maña. O yanını baqarıq nasıl olıp çıqacaq. Ya mına siziñ siziñ malümatlarıñızğa ve bilgileriñizge köre bu insanlarnıñ tahliyesi bazı yerlerden Kerçekleşemi? Misal olaraq, bu patlamalarnıñ yüz bergen taraflardan ve ya rus işğalcileri, misal olaraq, özüniñ hainlerini, ihanetçilerniñ qorantalarını, arbiylerniñ qorantalarını Qırımdan çıqarmağa başladımı, yoqmı? Bu kibi malümatlar barmı? Maña köre, ruslar böyle plan şekilinde olarğa hızmet etken kişilerini böyle oradan çekip almaycaqlar, evakuatsiya yapmaycaqlar, maña öyle körüne. İşte, hepisi kendisini baqacaq ve o sebepten biz şimdi böyle Bazı insanlar Qırımdan ketkenlerini farqındayız. Evelde ruslarnen çalışıp, rusları orada çoq quvetleştirmege hızmet etken kişiler, şimdi soñki senelerde ne qadar böyle işte bu bu yolda devam etmesi, ne qadar böyle kendilerine qaplı olğanlarını añlağan soñra, tezce Qırımdan köçmege başladılar ve öyle kişilerin arasında qırımtatarlar da barlar. Maña köre, ruslar, işte, mana, azırlanıñız da, yarın öbür kün buraya Ukraina askerleri kelecek ve o sebepten biz size yardımcı olayıq, qorantalarıñızı Qırımın Qırımdan dışarığa çıqarayıq, öyle düşünceleri yoq olarıñ, çünki bu olarğa hızmet etken ya da kendi devletine, Ukraina devletine qarşı çalışqan kişileri ruslar qullandılar ve ondan başqa yapacaqları yoq. Ve insanlar kendilerini böyle qurtarmağa yollarını arasalar, araya bilirler. Ya halqımız içün işğal etilgen Qırımda bir de bir saqıntılar ve raatsızlıq içün yer köresiñizmi şahsen siz? Çünki, elbette ki, bu bizim Vatanımız, elbette ki, evimiz ve evlerimizni terk etmek aynı zamanda da doğru olmaz, çünki işğalcilerniñ hayalı bu, Qırımnı qırımtatarlardan boşatmaq, amma aynı zamanda bu patlamalar şiddetleşkeninen halqımız içün bir de bir raatsızlıqlarnıñ meydanğa kelecegini tüşünesiñizmi? Men bugün bu sabadan işte bu Canköy, Qurman taraftaki olğan patlamalarğa köre rus tilinde böyle bir video çıqardım, bir yedi daqqalıq, ve orada yeniden böyle insanlarımızğa ne yapmaya kerek olğanını añlatmağa tırıştım. Şimdi kerçekten de bu Qırım azat etilmesi nasıl şekilde keçecek biz bilmeyik. Çünki burada çoq faktorlar bar ve bu areketler başlanmayıncek şimdi çeşit türlü variantları böyle gerçek şekilinde añlatması, maña köre, faydasızdır. Amma insanlar ille kendilerini qorçalamaq içün, kendilerini ve yaqınlarını böyle bir zorluqlar o yerlere kelse, şimdiden düşünüşleri kerektir. Ve o sebepten, işte, eveldeki söylediklerimizi, Gülsüm qardeşim, köyde yaşayanları, işte, kene de oradaki evlerin yanındaki olğan böyle pogribleri var, ya da bilmeyim, mağazları var orada, podvalları var, oları biraz evelden baqsınlar. Ukraina askerleri yaqınlaştığı vaqıt öyle yerlerde biraz bir-eki künge qullanmaq içün suv azırlasınlar, bazı ilâcları yanında olsun. Bu köyde yaşayanları, şeerde yaşayanları erteden. İşte bu bombalardan saqlanmaq yerler var o şeerlerde, oları da diqqat etsinler. Amma bunı söylediğimden şimdi böyle bir panika qurmaya gerekmey. Çünki deyim da, çeşit türlü variantlar ola bilir. Belki de o vaqıt Qırımnıñ azat etilmesi zaman geldiği vaqıt Rusiye ya da Rusiyeni idare etken kişiler o qadar kendi aralarında zayıfleşilir de, belki de oradaki rus askerleri emir alıp çıqarlar. Baqarıq işte. Amma deyim da, insanlar böyle yahşılıqnı düşünip, yamanlığa azır olsunlar. Ya mına, aqiqaten de aytqanıñız kibi, soñki aftaları bu patlamalar Qırımda şiddetleşe. Rusiyeniñ reaktsiyasına nasıl qıymet kesesiñiz asılda? Olarnıñ reaktsiyası siziñ fikiriñizce, mına, beklenilgen kibimi ya, ya da daa böyle qorqutuvlardan ve ilâhre artıq bu nükleer silâ qullanma kibi tehditlerni savurmaylar, siziñ fikiriñizce neden? Rusiyeniñ şimdi orada bu reaktsiyası ya da işte böyle seslendikleri evelde söyledikleri kibi degil. O zaman evelde hatırlaysıñız, bir sene, bir buçuq sene evelsi der ediler ki, işte Qırımğa böyle bir türlü birisi zapt etecek olsa ya da Qırımğa qarşı, bilmeyim, ateş atılsa, bombalansa, işte biz hemen Rusiyeniñ qolundaki olğan bütün fırsatları qullanırıq. Öyle şey yoq. Şimdi şantaj var da biraz, amma bilesiñiz, Rusiye devleti içün insanların hayatı birinci sırada degil. İstese qırımtatar Tatarı olsun, istese kendilerin rus vetandaşları olsun, Rusiye devleti insanlarınıñ hayatını, insanların yaşayışını er vaqıt dörtünci, beşinci sıraya çekip bıraqır. Birinciden, o devleti idare etken kişiler kendilerin menfaatlarını ya da kendilerin düşündüklerini yerine ketirmege tırışırlar. Ve o sebepten şimdi Rusiye Mana dersiñ ki, Qırım Rusiyeniñ böyle bir qısımı da ve iç bir vaqıt bir sene şans vermeycek onı qolumızdan çekip almağa. Öyle şey söyleseler böyle, amma onı yapmaycaqlar. Çünki bu soñki bir buçuq sene devamında Putinniñ davrandığınen Rusiye o qadar büyük zorluqlara tüşti ki, Qırımnı qorçalamaq degil de, kendi topraqlarını böyle qorçalamağa yaqında küçleri olmaycaq kibi körüne. Aqiqaten de böyle bir problem bar. Asıl da bu Rusiye içün problem, bizler içün ğalebe, bizler içün muvafaqiyet. Amma bu cenk, buçuq yıl devam etken cenkni köz ögünde tutıp, de çoq büyük zararlar berdi ve hususan halqımızğa laf etecek olsaq, keçenleri qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa aynı zamanda Türkiyede bulunıp, anda bulunğan qırımtatarlarnen böyle bir körüşme kerçekleştirildi, bazı işte o zamanda bulunğan başqa vatandaşlarımız. Qadem, Qadem, bağışla, bağışla. Bağışla, sen ya mikrofona biraz çıqaran söyle de, ses o qadar böyle farqlı kele de, men añlamadım sualini, gerçekten de. Şimdi eşitesizmi? Ğaliba bir tehnik problem çıqtı. Ana, böyle laf ettiğin vaqıt eşitem. Aha, ğaliba bazı bir tehnik. Seniñ sesiñ de studiyaya, studiyaya kele de, eho kele studiyadan, o da bar. A, şimdi yani yaman kele sesim, doğrumı? Ana, şimdi böyle laf ettiğin vaqıt kele, biraz tikaran uzaqlaşsañ, biraz farqlı kele. Añladım, okey, öyle olsa böyle seslendireyim. Bu, şimdi eşitilse, baştan alayım öyle olsa, bu bir buçuq yıllıq cenk devamında bu asıl da savaş bizlerge aqiqaten de ciddiy zararlar berdi. Ve hususan qırımtatar halqımızğa Qırımdan. Köçmege mecbur bıraqtı. Mına keçenleri Türkiyede qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev anda bulunğan qırımtatarlarnen körüşti. Demek, olar özüniñ problemlerini aydınlattılar. Olarnıñ büyük bir qısmı Qırımdan köçip keldiler, hususen bu seferberlik devamında. Soñra men de bazı qırımtatarlarnen körüştim, kimi Türkiyede, kimi Kanadada, digeri Amerikada, bazıları Hindistanda ve başqa bölgelerde savrulıp kettiler, demek, bütün dünya boyunca. Siziñ fikiriñizce, bu bir problemni, bu problemni, bunı bir problem olaraq asıl da köresiñizmi, bir raatsızlıq içün bir sebep olaraq köresiñizmi ve bunıñ aqqında ne tüşünesiñiz? Şimdi insanlarımız soñki senelerde o qadar Qırımdan çıqıp da başqa ülkelerde yerleşkenini men çoq büyük bir problem kibi körem. Şimdi bir taraftan insanlar kendilerin canlarını, yaqınların hayatlarını qurtarmaq içün bunı yaptılar ve haqlı yaptılar, gerçekten de haqlı yaptılar. Amma şimdi o qadar bu öyle de az sayıda olğan milletimiz bütün böyle dünyağa yeniden sepilgeni milletimizi çoq zayıfleştire ve elbette bu kişiler Qırım azat etilgen soñra evlerine qaytması bizim içün çoq müimdir, önemlidir. İşte, eger qaytmasalar, men bunı problem olaraq körem. Şimdi canlarını qurtaralar da, men bunı problem demem. Amma eger yerleşken yerlerinde alışıp da, Qırımğa yollarını unutıp da ya da istemeyip da o yerlerde qalsalar, em kendileri gelecekte kimligini coyacaqlar, elbet, bir kün içinde degil, amma balaları ösecek, torunları yetişecek ve qırımtatarlıq olmayan yerde yavaş-yavaş hepisi assimilâtsiya olacaq ve Qırımdaki halqımızın nüfusı, statistiki azlaştığına o yerdeki milletimiz de çekişecek, çünki statistik çoq önemli. O sebepten, elbette, bu insanlarımız qaytmasına şimdiden hepimiz kerekli adımları yapışımız, yapmağa kerekmiz ve bu adımlardan birisi Qırımnıñ kelecegidir. Tek bu statusı degil de, amma ekonomik taraftan, her bir taraftan Qırım nasıl kelecekte, işte orada Qırımnıñ nasıl fırsatları olacaq, iş yerleri ve işte her bir taraftan Qırımnıñ faaliyeti, inkişafı bu çoq bu kişiler içün önemli olacaq. Ya böyle bir fikir bar, deyler ki, bu insanlar, demek Qırımdan ketken insanlarnıñ mantıqlı bir şekilde Ukrainağa kelmesi de olur edi. Çünki Qırımdan çıqqanlarnıñ çoqusı ve yani büyük bir qısmı bu mütehassıs olğan insanlar, elinde diplomları olğan, tasil olğan insanlar, özüniñ aqıllarını, fikirlerini, ellerinden kelgen emeklerini başqa ülkelerge ayatqa, ömürge keçirmek içün köçip, o başqa ülkelerge hızmet eteler, e, anda işte para qazanmaq, çalışmaq ve ilâhre. Amma bu kibi mütehassıslarğa bizim de aynı zamanda ihtiyacımız bar, çünki sadece keçenleri Qırımda Ukraina prezidenti temsilcisi Tamila Taşevanıñ bildirgenine köre, Qırımnıñ kadro rezervine artıq tahminen biñden fazla böyle bir ariza kelgen. Bu arizalarnıñ %80-i qırımlılar tarafından berilgen, bu, demek, daimiy temsilcilikke. Ve mantıqlı olur edi ki, eger Qırımdan köçken mütehassıslar ve ilâhre bugün bu kadro rezervine de dail olsunlar. Bunıñ aqqında ne tüşünesiz? Bunı biraz tikaran insanlarımızğa añlatmaya kerek, biz onı tırışayıq, amma insanlarımız da haberleri vardır o qadarlıq, çünki gerçekten de şimdi Ukraina hükümetiniñ yanında bu Qırım azat etilgenden soñra Qırımnı idare etmesi içün kadro rezervleri azırlana ve nasıl azırlana, işte ilân etildi ve internet vastasınen. Kendisini azır duyğan kişi ve oradaki şartlara göre anketleri toldura ve göndere internet boyunca ve soñ cevapnı ala. Göz ögüne aldılarmı, almadılar, cedvele gidirdilermi, gidirmediler. Ve elbette şimdi bizimkileri bu rezervleri kendilerine azca gösterseler, şimdi Qırım bir afta evelsi Qırımda çalışmağa isteyenleri bu cedvellere gidirilgen kişilerin sayısı 1000 etrafında edi. Dediğim 1000 kişi şimdi dedi ki, Qırım azat etilse, men Qırımda çalışmağa kendimin em istegimi, em azırlığımı bildirem deyip anketleri doldurdılar. Amma o, o 1000 kişiniñ içinde bizimkileri ya da qırımtatarlar ne qadar, men şimdi söylemey olmam, haberim yoq, çünki bunı soraması da biraz zor ola, çünki öyle etnik sebebinden böyle analizler da yapılmadı. Belki yapılabilir. Amma düşünem ki, bizimkileri orada pek çoq azlar. Çünki bizim gençlerimiz bunı da o qadarlıq öge baqıp, gelecekte yapacaqlarını biraz düşünmeyler de ve oña azırlıq körmeyler. Şimdi daa biraz böyle televizion ya da vastasınen ya da internetteki sitelerde añlatmağa tırışacaq. Ve şimdi bu programmanı körenleri de haberleri olsun, eger kendileri böyle yazılmasalar, amma yaqınları vardır, aqrabaları vardır. Şimdi bütün yetişmiş kişiler, kimler Qırımda azat etilgen soñra devlet çalışmalarında böyle bir istekleri ve azırlıqları olğan kibi olsa, şimdiden kendilerini bu cedvellerge gidirsinler. O sebepten anketleri toldursınlar, internette her bir yerde var olar, ve taşlasınlar bu anketleri. O pek çoq qolay. Amma eger kişiler yapmasalar, zorluqlar olacaq bize de. Bunı asıl da aqaten de çoq ciddiy bir mesele ve belki de Milliy Meclisimizniñ de dailliginen bunı yapmağa mümkün olur edi, çünki kene de insanlarımıznıñ temsiliy organımızğa, demek, işançı, güveni, elbette ki, daa fazladır. Ve, misal olaraq, bizler böyle bir kampaniya başlatsaq, cedvellerni toplap, kimni nasıl yerlerge tayinlemek zarur ve ilâhre, bu da bir milliy bir strateji tarafına da qoşula ve dail etile bile edi. Böyle iş ögretmek degil de, amma bir teklif olaraq aqaten de çoq güzel bir iş olur edi, çünki Qırım işğalden qurtarılğanından soñra eñ müim organlarda, memuriyetlerde, yerlerde qırımtatarlarnıñ miqdarı çoq olması bizim milliy strategiyamız tarafından aqaten de çoq müim bir mesele dep tüşünem. Şimdi söylediğiniz doğru ve burada men daa bir kere de biraz tikaran becerdiğim kibi añlatayım da, baq, açıqta açıqlama yapayım aslı eger isteseñiz. Şimdi bizim aramızda bizim aramızda bazı kişiler her vaqıt kendileri tarafından böyle narazılıq bildireler ve deyler ki, Mana, ükümet taraftan qırımtatarları işke almaylar ya da hükümet vazifeleri qırımtatarlarğa verilmey ve böyle söylegen kişiler aramızda az degiller. Ve şimdi ükümet taraftan, devlet taraftan böyle bir şans verile. Devlet dedi ki, Oqumış, bilgili kişiler, siz Qırım azat etilgen soñra Qırımda devletke çalışmağa azır olğanıñızı duysañız, mana şimdiden kendiñizi bize bildiriñiz deyip devlet anketleri azırladı ve bu anketler internet vastasınen raat-raat doldurıla. O sebepten şimdi bizim gençlerimiz öyle çetten baqıp degil de, kendileriniñ geleceklerini Qırımda düşünen kişiler, elbette, bu anketlerni doldurışları kerek. Ne yerde olsalar olsunlar, Almaniyadamı, Poloniyada, Türkiyedemi, Orta Asiyadamı, burada şimdi Qırımda olğan kişilerge zor. Çünki bu rezerv, bu kadrolar şimdi Qırımnıñ dışarından alına. Qırımdaki olğan kişilerin bunıñ başqa yolları olacaq, bunı da biz bir qonuşurıq başqa vaqıtlerde. O sebepten şimdi bu Qırımda dışarığa ketken insanlarımız, elbette, bu yerde bu fırsatnı qullanışları kerek. Daa bilmeyim nasıl añlatayıq, Qırımtatar Milliy Meclis adından bu añlatıla, amma kişiler işitmegen kibi kendilerini alıp baralar. İşte böyle adetimiz var bizim insanlarımızın bir parçasında. Tamam, daa añlata biliriq, amma deyim ki, yarın öbür kün bu kadroda, rezervde olmağan kişiler soñ kelip de, mana men varım, meni neçün işe almaylar dedikleri vaqıt, onıñ betine söyleycekler. Ya qıçırdıq, aftalarnen qıçırdıq, ne yerdesiñiz, yazıñız, cedvele kiriñiz. O zaman insan deycek ki, men bilmedim, haberim yoq edi. Böyle davranması kendi kendimize zarar ete ve belki de ATRde de sizler bir-bir ardında böyle ayrı özel programmalar bu sebepten alıp barsañız, faydası olur edi, deyip düşünem. Aqiqaten de, bu, Refat ağanıñ da aytqanı kibi, büyük bir fırsattır, arqadaşlar. Qırımnıñ bizge, gençlerge, genç mütehassıslarğa, yaşlı-başlı adamlarğa ihtiyacı bar. Qırım işğalden qurtarılğan soñra Qırımnıñ saña, ey, vatandaş, ihtiyacı bar. Aqiqaten de, seniñ mütehassıslığına, bu adliyeciler olsun, memuriyetçiler olsun, bu çeşit türlü mütehassıs seviyeleri ve sfer saalarından insanlarğa ihtiyac olacaqtır ve ne qadar çoq bu devlet organlarında, memuriyetlerde, yerli memuriyetlerde, adliyelerde ve ilâhre uquq qorçalayıcı organlarında qırımtatarlar olsa, bu bizim kelecegimiz, bizim milletimiz ve milliy strategiyamız içün aqiqaten de çoq önemli, çoq müim. Bu yeñi çıqarılğan bir şey degil. Öz vaqtında atta Amdi Giraybay bir şiir yazğan ve özüniñ şiirinde böyle eki satır söznen asıl da bunı añlatqan edi, dey ki, bu fırsatta bizler kene parmaq tişlep qalmayıq, halq sarımay üyleşken soñ bizler çette qalmayıq. İşte bu sözler aqaten de bugünde-bugün olğan adislerni pek yahşı yansıta, Çette qalmamaq, parmaq tişlep qalmamaq içün bugün davranmaq zarur, arqadaşlar. Çünki vaqtı-zamanı kelgeninde artıq bu cedveller tolu olğanı vaqıt, yoq meni almadılar, yoq qırımtatarlarnı almadılar ve ilâhre dep ağlanmaq da doğru olmaz. O sebepten bugün davranması kerek. Ya nasıl mütehassıslarğa daa çoq ihtiyac bar, Refat ağa, bu asıl da nasıl saalarğa daa çoq ihtiyac olacaq? Şimdi böyle ayrı-ayrı zenaatlar orada kösterilmey, amma añlaşıldı ki, birinciden bu idare idare etmesine tecrübe olğan kişiler, upravleniye rusça degen kibi, çünki amma burada çeşit türlü zenaatlar, zenaat zenaat qollarında olğan zenaat kişiler kerekli olabilirler. Elbette, birinciden bu ekonomika, huquqçiler, amma aynı zamanda maarifçiler, aynı zamanda çeşit türlü bu devlet organlarını idare etmege becerecek kişiler. İşte, baqıñız, burada mana böyle zenaatım var da, meni yaqın alacaqlar ya meni iç köz ögüne almaycaqlar, öyle düşünceler olmasın. Çünki eger insan azır olsa, onıñ oquşı varsa, diplomları varsa, kerek olsa, onı bu qullanacaq vazifelerde biraz fırsatlar vermek içün o kişileri yeniden daa oquta da bilirler, böyle bir aylıq, eki aftalıq böyle kurslar olacaq. Oña da insanlar onnen de haberleri olsun. E, bu Taras Şevçenko universitetinde avgust ayında, yañlışmasam, kurslar başlaycaq, devlet idaresi boyunca. Arqadaşlar, bu aqta Zaman informatsion programmalarında da malümatlar bergen edik, daa bermege devam etecekmiz yaqınlaşqanınen. O sebepten em canlı yayınlarımıznı, em de Zaman informatsion programmalarımıznı taqip etiñiz, lütfen. Aynı zamanda, Refat ağa, siznen laf etmege istegenimiz ayrı da bir mesele bar. Bu da bizim asıl da kelecegimiz ve milletimiznen de bağlı, çünki Qara. Qara deñiz ve Qırım aqqında söz kete. Boğday koridorı, malüm olğanı üzre, Rusiye tarafından keçenleri toqtatıldı, onıñ prolongatsiyası yapılması kerek edi, amma Rusiye er daim olğanı kibi özüniñ şartlarını seslendirdi. Demek, şartları sırasında sanktsiyalarnıñ, yaptırımlarnıñ tamamen yoq etilmesi, işte, Rusiyeden SWIFT-niñ, meselâ, ğayrıdan tiklenilmesi ve ilâhre, ve tek ondan soñra, demek, Bu boğday koridorı açıla bile. Şimdi malüm olğanı kibi, Ukraina ve NATO arasında bu tağıl, bu boğday koridorı añlaşması meselesi etrafında muzakereler yapılması planlaştırıla. Aynı zamanda Türkiye ve Birleşken Milletler de arabulucı rolünde olğanları sebebinden bu mesele etrafında çalışmalar yapalar. Nasıl sizge körüne bu mesele asıl da çezile bilemi Rusiyesiz bu boğdaynıñ limanlardan çıqarıluvı ve başqa ülkelerge keçirilmesi? Şimdi burada arqadaşlara da bir kere de bunı söylemeye kerek ki, dünyada boğdayğa çoq büyük ihtiyaclar bar. Ve Ukraina, Rusiye da, tek Ukraina degil, Ukraina, Rusiye bu kendi işte bu boğdayı asırılğan ülkelerdir. Ve elbette soñki senelerde ve soñki mana bu ekinci sene bu ateş şekilinde cenk olduğu sebebinden boğday saçılğan yerler çoq azlaştı. Amma ne qadar azlaşsa da, Ukraina bu sene de işte şimdi boğdaylarını yığacaq ve eskiden toplanğan boğdaylarğa endi yeni yığılğan soyları da qoşulacaq. Ve bu boğdayları ep, hepisinden qolay ve böyle bedavaca dünyağa dağıtmaq deñiz limanlarından, gemilernen. Çünki ve bu koridorlar er vaqıt cenk olmadığı zamanları Odessa, Nikolayev bu taraflardan bu boğdaylar kete edi. Şimdi ruslar Qara deñizni çoq yerlerini ruslar kontrol eteler ve kontrol etmegen yerlerinde de işte olarnıñ razılıqları olmasa başqa gemiler gezmesinler deyip qorqutalar. Ve deyler ki, kim Ukrainanıñ limanlarına gemi, gemiler, nasıl gemiler Ukraina limanlarına bizden soramayıp, bizden razılıq almayıp barsalar, biz o gemileri ve o gemilerin saiplerini ya da devletlerini işte Ukraina tarafdarı olğanı kibi sayacaq da ve oña köre davranacaq. İşte qorqutalar böyle. Ve bunı şimdi Rusiye bu boğday añlaşmasından ya bir-eki kün evelsi, üç-dört kün evelsi işte çekildi. Dedi ki, keçen senedeki kelişken ve imzalağan añlaşmadan biz çıqacaq, çünki Rusiyeniñ dersiñ ki, haqları orada baqılmamış eken. Elbette, bunı mahsus olar öyle uydurdılar. Aynı zamanda işte köpüre de uruldı, daa başqa ataklar yapıldı rusların ruslara qarşı. Şimdi ne ola bilir? Ukrainanıñ pozisyonı böyle, biz boğday satmağa azırız, amma NATO ülkeleri bize kelecek gemileri qorçalamasını kendilerine bu vazifeni alsınlar. Deycegim, NATO ülkeleri, NATOya giren ülkeler askeri yardım yapsınlar da ve Ukraina limanına gelen gemilerge gemileri qorçalasınlar, eger ruslar tarafından böyle bir basqınlar yapılacaq olsa, atak yapılacaq olsa. NATO da buña biraz azır degil. Azır degil sebebi, NATO bu cenkin, bu cenk daa çoq ziyade böyle ateşlendiğini istemez ve biraz bazıları qorqqan kibi kendisini alıp bara deyler. Burada belki de qorqay, qorqmamay demesi biraz doğru degil. Burada NATO gerçekten de işte bugün Ukrayna, Rus-Ukrayna cenk daha çok zorlaşmasın, beterleşmesin deyip, işte biraz yapqanlarına çoq diqqat ola. Türkiye de şimdi kendi pozisyonunu sonunacek açıqlamadı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşqanı Erdoğanğa göre daa Putinnen qonuşmalar devam etile. Erdoğan dedi ki, ümüt eteyik, Putin bu añlaşmanı devam eter deyip, böyle bir kendi fikirini seslendirmiş edi. Amma aynı zamanda eger bu deñiz boyu bu boğdaylar boğdayları satılmasına böyle bir bu mehanizmler çalışmasa, gemilernen işte başqa ülkelere yollamağa, şimdi Ukraina bu sıñırlarına azırlıqlar köre ve alternativ yollar ola bile. Misal içün, Ukrainadan demir yolunen Romaniyağa alıp barması, Romaniyadaki limanlardan satılması bu boğday. Ya da demir yolunen Poloniya, Çehiya, diger ülkelere bu boğdayları alıp barması ve orada oları işte qullanması, unğa çevirmesi ya da bilmeyim başqa işletilmesi. İşte bir zorluq, zorluqqa tüşti em dünya, em Ukraina. Men o künleri Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ toplantısını bu boğday meselesine bağlı olğanını gözledim de ve orada her bir devletler, devletlerin temsilcileri çoq keskinden böyle Rusiyeye qarşı çıqışlar yaptılar ve bu añlaşmanı devam etilmesine bir-birlerini çağırdılar. Amma nasıl olacaq, şimdi söylemesi pek zor. Maña köre, şimdi dünya böyle bir test keçirmekte. Test degenim, işte böyle bir ekzamen kibi böyle, çünki Rusiye kene de şantaj yapa episini. Dey ki, mana bu menim sıñırlarım, amma menim sıñırlarım dışından da gemiler Ukrainaya gitseler, o gemilerge biz, o gemileri biz işte duşman gemisi kibi baqacaq ve öyle davranacaq. Şantaj bu. Bu şantajnı bir vaqıt toqtatmağa kerek. Amma işte NATO ülkeleri, diger ülkeler, devletler buña azır azırlarmı, azır degiller, işte onı mana bu kelecek afta köstere bilir. Siziñ fikriñizce, Türkiyeniñ pozisyonı nasıl ola bile bu meselede ki, soñki vaqıtları körgenimizge köre, Avropa ve ğarbiy ülkelernen muzakereleri, munasebetleri, ilişkileri eyileşe, aqiqaten de em İsveçniñ NATOğa dail etilmesine Türkiye evet berdi, em de aynı zamanda Avropa Birliginen işbirlik meselelerinde bazı bir ilerlemeler bar. Demek, bir çoq diger suallerde Türkiye özüniñ pozisyonını aqiqaten de ğarbiy ittifaqdaşlarınen munasebetlerini eyiliştirmek içün deñiştire ve bu Erdoğan seçimlerde qazanğanından bir qaç ay soñra böyle açıq bir şekilde meydanda körünmege başladı. Aynı zamanda tamamen demek ğarbiy böyle ekonomik ilerleme kerçekleştirile Türkiyede, demek, iqtisadiyat tarafından, demek, Amerikadan anda temsilciler keleler, iqtisadiyatçılar ve ilâhre, ve bu ilişkilerniñ eyileşmesi kibi körüne aynı zamanda ve Rusiyenen daa böyle, nasıl desem, ittifaqdaşlıq seviye, dostluq degil de, ittifaqdaşlıq seviyesine keçe. Nasıl sizge körüne, şimdi Türkiyeniñ bu meselede rolü büyük ola bilemi? Şimdi Türkiyeniñ rolü büyük ola, böyle de büyük, çünki endi Türkiyeniñ pozisyonına böyle diqqat etmeyip Rusiye istediğini yapmaz, ille diqqat çeker. Amma Türkiye de çoq meselelernen ve Rusiye, birinciden ekonomik. meselelerinen Rusiyenen çoq alâqası bar da, bağlı Rusiyege ve o sebepten soruları çoq, onı söylemege isteyim, Türkiyeniñ de. Ve bu soruları biraz çezmek içün, qolayca çezmek içün, elbette, böyle etrafını böyle urıp yıqtırmaz devlet olaraq. Ve o sebepten işte böyle bir ortasını bulmağa tırışacaqlar. Burada tek bu Rusiyeni yerine ketirmesi da yerine qoyması, bu şantajdan şantajdan Rusiyeni toqtatması, bunı tek Türkiyeye bıraqılmaması kerek. Çünki burada birinciden NATO bar. Türkiye NATO teşkilâtınıñ azası. Burada Avropa ülkeleri var. Burada dünya var aslı. Dünyada Çin de var, Kitay da var. O sebepten, amma Türkiyeniñ rolü çoq büyük ve şimdi bilesiñiz, bu daa cenk ne qadar devam etecegini da çeşit türlü böyle prognozlar olsa da, amma oña baqmayıp, şimdi dünya bu cenkten soñra bu Qara deñiz, Aq deñiz etrafında güvenlik sisteması qurulmasını şimdi tüşüne ve bu güvenlik sistemasında Türkiye böyle bir orta rolüni ya da merkez rolüni alacağını hepisi bunı şimdi añlamaqta. Amma bu yarın, ebirsi kün olacaq. Bugün ise işte bu cenkni daa çoq ateşleştirmeyip, amma böyle bir qabul etilecek şekilge ketirmege kerek. O sebepten Rusiye kendi bu cenki başladığı vaqıt kendi isteklerinden vazgeçmey ve geçmeycek kibi köstere kendisini. İşte dersiñ ki, Qırım bizde qalsın, bilmeyim, Ukrainada böyle zemaneviy askerlik olmasın, işte NATO üyesi olmasın, NATO azası olmasın. Bu Rusiyeniñ istekleri. Ukraina da çoq haqlı dey ki, biz kendimizniñ 1991 senedeki bağımsızlığını ilân etken zamandaki sıñırlara sıñırları tikleyik ve bütün şimdi işğal etilgen topraqlarımız yeniden Ukraina kontrolünde olsun ve olarnıñ içinde Qırım. İşte mana bu ve bu dünya tarafından destek etile, çünki uluslararası huquq da Ukraina tarafında. İşte bunıñ da bugün böyle ne zaman çezilecegi daa körünmey. Amma böyle söylediğimi öyle añlamaya kerekmey ki, dersiñ ki, daa senelernen bu sürecek, bilmeyik daa. Ne zaman Ukraina askeriy quvetleri işte kendileriniñ bu yapacaqlarını becerseler, olara da bu becermesi içün daa çoq silâhlar kerek dünya taraftan. İşte hepisi bu adımlar ille bir, maña köre, çoq uzatmayıp, bu sene, gelecek senede bu cenki soñuna ketirmege becerecek kibi körüne maña bu adımlar. İnşallah. Rusiyeniñ, Rusiyeniñ kendisiniñ devletiniñ içerinde de çeşit türlü orada böyle deñişmeler olabilir. Yaqında insanlarımız hatırlaydır bu Prigojin ve Vagner deyen silâh taburları Putin'e qarşı çıqtılar. Ebet, becermediler, amma Putin'in şimdi kendisiniñ durumu eveldeki kibi böyle quvetli degil. Ve bir beklemediği vaqıt Putin'i kendi şimdi olğan yerinden düşüre yıqtırabilirler. İşte çeşit türlü faktorlar var, bunı söylemek istedim. Zelenskiy Türkiyege barğanı vaqıt qırımtatar muhtariyeti aqqında aytıp keçti, onı Siz bunı eşitken soñra ne is ettiñiz? Böyle bir. Aqiqaten de beklenilgen bir açıqlama edimi siziñ içün? Şimdi Türkiye Cumhurbaşqanı Erdoğan anlattığı zaman neden Türkiye Ukrainanı destek ete, neden bu cenkte Ukrainanıñ topraq bütünlügini destek etkenini anlattığı vaqıt, işte bu sebeplerin içinde ayrıca Qırım tatarların, Qırım tatar milletini kösterdi. Dedi ki, biz Ukrainada qırımtatar qardeş halqımızın haqları tiklendiğine ve burada Zelenskiyniñ olğan rolüni, rolüne çoq memnünimiz ve qırımtatarlar gelecekte kendi topraqlarında işte bu özel bir muhtariyet şekilinde düşüneler dedi. Çoq açıqlama yapmadı burada. İşte seslendirdi bu muhtariyet sözüni. Maña köre, kime gerek edi, bunı işittiler. Şimdi bunıñ devamı oluşı gerek ve tek Türkiye taraftan degil, başqa ülkeler taraftan da, Batı ülkelerden. Çünki şimdi mana bu bir aydan soñra Kiyevde Qırım platformasınıñ üçünci toplantısı ötkerilecek. Ve bu devletler rehberlerin toplantısı, sammit, ya büyüklerin işte. Ve bu toplantınıñ, üçünci toplantınıñ mevzusı, teması Qırımnıñ geleceği. İşte biz o künleri bunıñ etrafında qonuştığımız vaqıt arqadaşlarnen bu Qırımnıñ geleceği qonuşuldığı vaqıt burada tek işte bilmeyim Kremniyeva dolina ya da bu büyük tehnoloji böyle bir bölge ya da bilmeyim raatlanmaq bir çoq büyük servisli taraf ya da bilmeyim bir şeyler, o da olabilir. Amma birinciden Qırımnıñ gelecegi qırımtatar milleti milletini saqlaması, inkişaf etmesi bağlı olğanını qonuşmaya kerek. Baqarıq, amma bizler kendimiz yapacağımızı yerine kendimiz yapacağımızı qonuşurıq bu bizim partnörlarımıznen. Şimdi Qırımnıñ geleceğini kim olsa olsun böyle bir düşündüğü vaqıt Qırım birinci sırada ya da birinci böyle ağızından böyle çıqtığı vaqıt birinci bu sanelerde qırımtatar milletinden böyle bir bağlı körünsün. Bu çoq önemli bizim içün. Çünki bu 2014-ten soñra Qırım ve qırımtatar bu qonuşması bütün dünyağa dağıldı ve siyaset taraftan qırımtatar milleti kim olğanını, nasıl olğanını şimdi hepisi añlay. Amma Qırımnıñ geleceği ne qadar gerçekten de qırımtatar milletiniñ geleceğinen bağlı olğanını şimdi daa daa añlatmağa kerek ve bu bizim vazifemizdir şimdi. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Rifat ağa, suallerimizge cevap bergeniz ve vaqıt bulıp bizim yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Ümüt etem ki, nevbetteki yayınlarımızda da laf etmege yetiştirmegenimiz bir çoq suallerni de muzakere etermiz. Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi. Büyükten büyük teşekkürler. Siz de çoq sağ oluñız. Hepisine hayırlı günler. Körüşkence, sayğılı dostlar, nevbetteki informatsion-analitik programmalarımızda ATRli oluñız.